Nyob zoo os, peb mus txiav ntoo ces peb ntiav tsheb, cov tsheb no tuaj thauj peb cov ntoo na. Tab sis thauj los txog ntawm ntu kev nkhaus no ces ntu kev no nkhaus nkhaus li no, ces lub tsheb no cia li los vau ntawm no lawm. Tab tom lub sij hawm no peb tab tom tiv hlua yuav nqus na, nqus tsa. Txoj kev no mas ntxhab li no, ntxhab li no tab sis mas lawv txiv neej muaj tej tug lawv kuj hais tau. Tab tom npaj yuav muab nqus na. No yog tus kwv, ib tug kwv tuaj thauj vau lawm. Txoj kev nkhaus phem phem li no, txoj kev nkhaus no, nkhaus no pem roob, pem tseem muaj ib lub yuav mus thiab. Txaus ntshai tshaj plaws na. Tab tom ua qhov chaw yuav nqus, yuav rub kom rov qab ntxeev sab nram no. Tam sim no twb yog 5 moos lawm, twb yuav tsaus ntuj tab sis mas lub tsheb tseem los dhau ntawm no ces peb yuav los npaj lub tsheb no ntshe tsaus ntuj seb puas laib. Txoj kev ces nqis taug no nram zos xwb mas. Ntawm ko muaj ib ntu, ntawm qhov pom lub tsev qab tsib taug ko ces pom ib ntu kev ces nkhaus mus ua nrad thiab. Txaus ntshai tshaj plaws na, twb yog lawv cov txiv neej thiaj li mus tau ib hnub no lawm. Peb poj niam ces caij tsheb peb twb tsis tshua kav caij mus lawm no. Ntawm no ces yog ob peb tug txiv hlob txiv ntxawm lawv tuaj mus teb ces lawv los pom ces lawv los pab maj thiab los pab peb nqus thiab. Nrog peb nqus, pab los saib peb nqus seb peb puas rub laib os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej twg los pom kuv no ces ho los caum kuv thiab es kuv mam li caum nej na. Kuv nyuam qhuav los ua tsheb tsheb ces kuv twb ho tsis tau txawj thaij tej qho kom zoo saib thiab. Qhov twg kuv ho thaij tau tsis zoo saib no, nej sau ntawm tuaj qhia kuv mam li kho rau. Tam sim no ces yuav pib rub na. Peb yuav rub seb rub puas laib. Peb cov poj niam ces peb nyob ib sab ntsia. Lawv cov txiv neej rub seb zoo li cas. Khi ntawm no, khi ntawm no ces ob txoj saw hlau mus rub, ib txoj nram taub hau ib txoj pem pob tw. Muaj ob peb tug txiv hlob txiv ntxawm lawv tuaj txog no ces lawv pab peb rub lawv pab peb maj na. Txoj kev zoo li no, txoj kev no mas tos lawv ho vo pem sab ntug kev los nkhaus li no phem phem no, ntxhab li no, ntxhab li no, txaus ntshai. Txhob muaj lub tsheb thaiv ces ntsia qhov nram ces yus tsis kav nyob. Tau zuj zus na, tam sim no ces lawv pib rub na, pib rub, nws sawv zuj zus na. Cua loj loj kawg li. Lub tsheb nws sawv zuj zus los mus ne. Yuav laib na. Cov ntoo twb nchuav tas los lub tsheb twb tsa zuj zus lawm. Sawv daws tuaj sib pab rub thiab. Tam sim no yuav muab cov ntoo no ntsaig kom thiaj li tsa laib lub tsheb sai na. Lawv hais tias tsam ntsis ces Cov ntoo no muab lub tsheb nias puas lawm no ces lawv yuav muab tshem, tshem mam li tsa. Muaj ob peb tug kwv tij tuaj pab coob coob li no thiab na. Zoo siab ua tsaug ntau rau cov kwv tij uas tuaj pab thiab na. Ob peb tug coob li no na. Ib txhia caij tsis tau tsheb mus ces cav tsheb mus puag nram tej hav khaub. Cav tsheb mus puag nram mus xwb. Ntshai tshaj plaws. Laib, kuv mus nrog lawv rub tsheb ces kuv tsis tau khoom los thaij nej saib. Tab sis tam sim no ces twb rub laib kuv mam los thaij qhov rau nej saib no xwb os. Ces saib hmo no saib peb yuav ua li cas. Peb nqus li no peb yuav nqus tau na. Ntxhab tshaj plaws, ntxhab li no na. Tham thaiv kev ces tsheb tseem qaug pawg lug sab nrad. Txoj kev ces sawv daws mus teb ces sawv daws coob coob los tos peb txoj kev no na. Peb tsa lawv tsheb ces tib neeg los zom zaws, tib neeg los zom zaws mus tsev na. Kev phem tshaj plaws, kev phem li no ntshai kawg. Kev phem tshaj plaws li.